Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mistõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahvaliikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerulli poliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest! Welcome to Mike Kalamas' podcast, uncensored version of the Voice of America for Estonians, directly from Washington, D.C. Tervisite Washington, D.C.'st. Alustame jälle saatega Ameerika hääl, et meie siin ei tsenseeri mitte midagi, tuleb täpselt nii nagu on. Et meil on saates siis külalised. Andres Rents on Kaliforniast. Tervist. Mart Kallas on siis Tallinnast. Ja siis tänast Aveta asendab Hannes Viimsist. Tervitus. Tervist. Nüüd alustame siis tänase saatega, mis on meil pühendatud nagu Great Resetile, suur lähtestamine eesti keeles. Et paljud ei teagi, mis asi see on. Et selle on loodud nüüd World Economic Forum. Kutsutakse siis lühidalt WEF, et ärge ajaga seda segi. Eesti Pangaga, kus siin pani siis rahat tuuri. Et see on teine koht üldse. Et WEFi siis moodustavad 1000 kõige kõrgemat siis äriliidrit, korporatsioonijuhti ja siis nende vasallid poliitikud. Et mitte keegi pole neid kedagi sinna valinud, see Klaus Schwab on ise ennast sinna siis selle loonud ja siis ise peab ennast direktoriks, et seal mitte mingit demokraatiat ei ole. Ja siis iga aasta korra teevad nad siis oma kohtumise, räägivad siis rohepöördest ja kliimaks. Siis kõik need 1000 ärimeest lendavad sinna kohale oma eralennukitega, lendavad kopteritega ringi ja siis muidugi on üle maailma teada, et see on ka samas igasuguste prostituutide kokkutulek, et seal on kõige paremad kliendid. Et anname edasi siis koheselt siis Hannesele. Jaa, aitäh. No sellest suurest lähtestamisest ma kujutan ette, et ma vist ei paneks väga palju mööda, kui ma oletan seda, et praegusel hetkel oleme me jõudnud, mitte meie neljakesi siin, aga üldse kogu ühiskond, kogu inimkond, sellesse faasi, mida ma tõenäoliselt oletan, et inimkond on üle elanud juba tegelikult praktiliselt kogu oma eksistentsi jooksul, ehk et see niisugune püramiidi tipu lähedal või siis püramiidi absoluutses tipus olev selline kitsasklann tegelasi, kes on suutnud ennast sinna nii-öelda tippu turnida, et need on läbi ajalu kogu aeg seda teinud, et praegu on lihtsalt see, et kuna me elame interneti nii-öelda ajastul või me elame selles kuremused tunnelis, millel on kahes otsas niuke sinine valgus, ühes on üks tuleb telefonist ja teine tuleb televiisorist, et siis see tähendabki sisuliselt seda, et me kaabime oma ekraane ja uurime seda, mis maailmas toimub, et lihtsalt ma arvan 10, 20, 50 ja 100 aastat tagasi olid erinevad võimalused, erinevad vahendid ja siis oli ka nii-öelda sellele kuidas ma siis ütlen, establishmentil oli oma selline viis moodus ja võimalused neid inimesi nii-öelda ühiskonnast eraldada. Kui me võtame kasvi selle sama Eesti, kus ma ise praegu täna elan ja kus ma olen 54-aastase mehena, saan öelda, et ma olen näinud nii seda Eestit 25 aastat enne seda Eesti iseseisvumist kui 25 aastat seda, mis praegu on toimunud. Ja praegu ja see nii-öelda suur reset, mis Eestis tehtud on, see on ilmselgelt ju nagu tänasel päeval isegi kõige viimasele
Ukrainale selge on näha, et kui 25 aastat tagasi kellelegi ei meeldinud kommunistide ja sotsialistide mingisugune režiim või kõik see doktriin ja kõik see muu jama, eks ole, siis kõik need, kes olid vähegi vastalised, tembeldati kriminaalideks või pederastideks ja pandi sellest vangi. That's it, hästi lihtne. Et see ei olnud mingit arutamist. Ja need, kes ei saanud muidu aru, need pandi hulluma ja seoti vägisi voodi külge. Tehti nagu selles lendas üle käopesa selle Randall McMurphyle sisuliselt sama asja. Ehk et nii-öelda inimesi raviti nende mõtteviisi vigasuse tõttu. Ja täpselt samamoodi oli lihtsalt see, et okei, kui muidu ei sobi, siis toimus häbistamine, tühistamine ja see värk. Ja sellega Eesti NSV-s toimetasid täpselt samad sepad, kes toimetavad Eesti Vabariigis. Ja kes sisuliselt ei ole see mitte midagi muutunud, ainuke see nii-öelda see suur reset või siis see nii-öelda suur muutus on tähendanud ainult seda, et lihtsalt tüübid on vahetanud oma komsomoli märgi pintsakurevääri lihtsalt Eesti Vabariigi riigi lipu vastu. That's it. Et see on tegelikult tänasel päeval näha mitte ainult Eestis, vaid ka kõikides teistes väiksemates ja suuremates riikides Ida-Euroopas ja mujal. Ja see on näha tegelikult täna kogu maailmas. Eks? See niinimetatud demokraatia koht on Nietzsche olnud mu meelest kõige parem. Et kui see ninade lugemine ära ei lõpe, läheb kõigil sitast ja täpselt nii ongi läinud. Et jah, noh, mina ütlen siin seda vahele, et Klaus Schwab, kes on siis see peamees seal WEF-is, eilses intervjuus ta ütles, et meil ei ole enam vaja inimese hääli, meil ei ole valimisi vaja, et see on täiesti mõtetud, et tulevikus hakkaks siis eliit, eksperdid rahvast valitsema ja siis suuremas asju üldse saaks siis artificial intelligent teha tema arust. Et rahvast ei tohi usaldada, oli tema sõnad ja ütles ka veel, et niimoodi, et Firefox, Google, Chrome peaksid hakkama nüüd otseselt sisu modereerima. Et sul on ainult mingisugune see, mis on nüüd eliidi poolt paika pandud tõde ja seda sa võid siis lugeda. Jah, Mart? Jaa, no, mulle väga meeldis Anna see arutelu ja paraleel veel sellega, et nõukogude aega tuua, siis see paraleel on täiesti kohane ja noh, kes on nõukogude ajal siin Eestis elanud põhimõtteliselt, on see asi kõik väga tuttav, et oli partei eliit ja siis olid need usinad töömesilased, eks ole, kes nende jaoks töötasid ja siis oli veel oma, et nende mingisugune eriline eliit, kus olid juuksurid, poejuhatajad, siis olid mingid taksojuhid, isegi baarmenid, kelnerid, eks ole, see niukene, ma ütlen, niukene üles puhutud või puhvis eliit, eks ole, kes on pidas ennast eliidiks ja me näeme siin isegi, noh, ütleme, kui me toome siin Eestis paraleele, siis vaadates 20. augustil, siis täna näiteks kas või presidendi vastuvõtmisel minemas, siis no, ma üldiselt tunnen inimesi nii kui nagu Eestis, aga mul olid seal väga paljud võõraid nägusid. Kas nad olid nüüd tublid ametnikud ja siis nad ongi täpselt selline, et nõukogude paraleeliga võiks juua, et nad on need juuksurid, kelnerid, baarmenid, taksojuhid ja kes iganes võib-olla isegi mingid lihakombinaadi varustajad võib-olla selline teema. Te anname edasi Andresele. Ja mina tahan veel nii palju kommenteerida, et jah, võib küll võrrelda nõukogude aega, no praeguse ajaga, et ikka on üks no, eliit, kes tahab meid kontrollida, alla suruda, aga vahe on see, et nõukogude ajal vist nagu nii väga nagu seda küllust ei olnud nagu meil tänapäeva nagu tarbija ühiskonnas ja sellega meid ühesõnaga petetakse, et see popkultuur ja kõik tarbija ühiskonna ahvatlused meid ära petavad ühesõnaga ja pimestavad. Ja selles on probleem, et tegelikult on see eliit, kes meid kontrollib, aga me ise nagu tunneme, nagu me oleme no, midagi saavutanud. Väikse siin vahemärkuse teen sellega, et miks see WEF on nii tähtis? See on põhimõtteliselt niimoodi. Tema kontrollib läbi oma liitlaste suurt osa maailma majandusest. Ja tema näiteks liitlasteks on ju on IMF, World Bank, BlackRock. Ja mis sellega toimunud on see, et nemad juba hakkavad siin mõjutama maailmapoliitikat, juba mõjutavad. Näiteks see sama Uganda, kuna ta võttis vastu pedeseaduse, siis sellega seoses ütles IMF, et me teile enam raha ei laena. Et no, nii pidi see läheb ja kuidas on BlackRockil on see, et kõikide investeeringutel ja kõikidel tema enda siis liitlastel peavad olema siis mingisugused siis nii nimetatud woke
siis reklaamid või peavad seda pussima, et no te ju kõik nägite, mis juhtus Targetiga, mis juhtus Bad Lightiga. No see täpselt, see ei ole mitte midagi, et suvalt on tulnud, vaid see on käsk tulnud ülevalt poolt ja kus see käsk on tulnud, see on puhtalt Klaus Schwabi enda poolt tulnud. Et näiteks kõige parem näide, mis Eestis juhtuma hakkab, on see, mis juhtus Sri Lankas nüüd 2022. Paljud võib-olla Eestis ei tea, aga see oli kukkus täielikult kokku. Miks ta kokku kukkus oli see, et Sri Lanka oli siis lemmiklaps Vefile ja Klaus Schwabile ja seal hakati siis, kui hakkas, oli COVID-i siis sulgemised, hakati siis läbi viima rohepööret ja järsult. Niimoodi pandi tuulikud püsti, pandi siis need paneelid, päiksepaneelid, kütusele löödi seal mitmekordne aksiis otsa ja mis veel kõige tähtsam oli see, et keelati ära siis kõik võimalikud väetised. Ja mis siis juhtus oli see, et poole aastaga kukkus terve põllumajandussektor kokku. Inimesed ei jõudnud enam kütust, ostas kütus oli nii kallis. Maksud tõsteti seal kaks korda, väga sarnane, mis Eestis toimub. Ja lihtsalt inimesed jäid nälga. Neil vähemalt oli kodaniku julgust minna ja siis see president ja valitsus laiali ajada. Ja nüüdseks on nad kontrolli alla asjad saanud, aga ikkagi sellest tekis neile tohutu välisvõlg, et noh, siin ei ole mitte midagi uut, kõigiks need samad jamad lihtsalt eksportakse Eestisse, teadakse täpselt, mis seal toimuma hakkab. Järgmine aasta mun kujutan ette, et Eestis tuleb veel suurem majanduslangus kui siiamaani, sest et ma ei näe mitte mingisugust päiksekiirt, mis võiks midagi paremaks teha. Et ma annan edasi Hannesele. Jaa, suur tänu. Noh, ma ei kujuta ette, ilmselt see, mille ma praegu välja käiksin või välja ütlen, on võib-olla natukene liiast või natukene liiga konspiratsiooniteooria, aga miks me ei võiks selles ühes tänases nii-öelda saate osakeses või selles dialoogis korraks läbi käia selle, mida te arvate ühest minu sellisest mõttest, mida ma praegu siin tutvustaksin ka teile. Ja see on see, et aga miks me kõik arvame, et selle Schwabi plaan on vilets. Ehk et kui sa vaatad seda, missuguse pühendumusega osa vendi nagu tõttab panema õlga alla igale kuradi õukonna käsule, mis vähegi antakse. Ükstas kõik sul öeldakse põhimõtteliselt nagu vanasti Eesti muinasjutus, pane pea ahju. See on ilgelt kasulik, sest muidu sa külmud ära ja pooled tüübid panevadki kurat pea ahju. Ehk täna on see sama asja, et kui ma vaatan seda mingisugust pandeemilist kuradi süstimise fanatismi ja seda, kuidas üksteisele näritakse kõride kallal, siis äkki on see koht, kus me peaks ütlema, et kurat see Schwab on täitsa normaalne vend. Seepärast, et kui plaan on teha inimkonnale väikene reset, ehk et lihtsalt inimkonna arvukust vähendada ja teha seda läbi selle, et sa lihtsalt sõna otses mõttes lased lollidele ennast ise mürgisüstiga tappa. Jumala lihtne, no. Et see on põhimõtteliselt sammamoodi, nagu sa tõmbad lamba ajale, tõmbad elektrikarjuse ümber ja ütled, et praegu ma keeran 5 minutiks kõrge pinget maha, et jookse, eks ju. No. Et see on umbes sama teema. Et võib-olla see on see koht, kus täna, kui sa tõid need näited selle kohta, et hinnad tõusevad, maksud tõusevad, mingi õude keberniik käib, eks ole. Et kui inimesed lasevad seda ise endaga teha, see on otses mõttes, et kui ma sõidan täna autoga mööda tänavat ja mul töötakse nii, näita mulle ette see kuradi roosa paber, et sa oled automaksu ära maksnud. Või näita mulle, et sa oled ülevaatuse teinud. Kurat, võtaks mul täiesti tutt uus mootorratas ja politseinik küsib, kas sul on ülevaatus korras. See ma küsin vabandust, kuidas sa said politseinikuks, kui sa oled idioot. Kas sa ei näe, et mul on sõidukorras mootorratas vaata peale, sa saad aru, see ongi ülevaatus, millest me räägime. Ja kui me teeme igast asjast mingi maksukogumise võtme, ehk et läbi selle, et umbes okei, nüüd sõbrad, kas teil lemmikloom on, tavai, paneme sellele ka mingi maksu peale. Kas teil see on okei, makske sellest. Ehk et noh, nii kaua kuni orjapidaja, kuradi gin toonikut juues hommikul ja piitsa keerutades, mõtleb välja järjest uusi asju, kuidas irvitades ja naljatledes lihtsalt panna oma loll peal. Kõike tegema, mida ma vähegi fantaasia korras või nälja mõelda. No mis, millest me siis räägime? Et see suur reset on tegelikult see, et see ongi, no, ma ütlen, et kui see võib olla nii, siis ma oleks väga tänulik, et lihtsalt tõepoolest tõmmataksegi mingitele miljonitele või sadadele miljonitele lihtsalt vesi peale, kes on lollakad, kes ei saa aru. Et kuulge sõbrad, et see maksude tõstmine ja see kogu see keberniit, mis siin käib, see ei ole lihtsalt relevantne. See on ajuvaba, mis toimub, eks ju. Ja kui sa paned terved rahvad ja terved riigid lihtsalt niimoodi lammastena käituma, siis järelikult on see, et no, ma arvan, et see sama eliit võib olla tegelikult see asi, et see eliit istub meie enda peades, ehk et kuskil on mingisugune ettekujutus sellest, et on mingi süsteem. Ma tahan nüüd täna küsida seda, et kas see süsteem võib olla see asi, et kui me vaatame maailmas ringi ja me kujutame ette, et see nüüd absoluutse süsteemi püramiidi tipp on see, kuhu nii-öelda kujutatakse ette neid
neid siis nii-öelda maailma valitsejad, seda samas Schwab ja veel mingisugust jõuku, eks ole. Siis oma vahel öeldes mul ei ole mingit kahtlust, et ka selles Schwabil on mingi peremees, kes ütleb, mida ta tegema peab. Ja lõpute lõpuks ongi see, et me jõuame sinna kohta välja, kus ma näen praegu, et kogu sotsiaalmeedia on täis jagatud mingisugust igast jura, mis räägib ainult sellest, et nüüd on juba Jumal üles tõusnud ja vana kurat tuleb põrgust välja ja ühesõnaga kõik mingisugused pühakud, paganad ja igasugused esoteerilised, oikumeenilised ja kõik muud võimalikud, miks mustad maagid ja kõik muud tulevad välja. Eks? Et kui ma täna näen seda, et Ameerika Ühendriikide presidendi kampaania, mis võtab juba oogu, eks ole. Ja kui seal on mingi mitu kandidaati, kes väidab seda, et oi, et me saame ikkagi maailmas praegu asja paremaks teha ainult sellisel puhul, kui me arustame läbirääkimisi Venemaaga. Aga küsin neilt üks küsimus, kas Venemaa võrdub Putin või on see võrdusmärkselt vahepealt maha tõmmatud. Kui seda Ameerika president oli, siis me küsimise käest, kas Venemaa tähendab Putinit, kas me peame läbirääkima Putiniga või ei pea. Ja nüüd sa näed ise seda, et see Putin tahab ilmselgelt olla selles grupis tagasi, kus ta kogu aeg on olnud nende samade kuttidega, kellega ta seal kuskil Zürichis ja Genfis ja nendes muudes G8 kohtumistes oma eralennukitega jõud prostituute paugutamas. Eks? Et nüüd kui ma näen seda sama asja, et see vend seisab oma lakkingadega, nahtallaga kingadega seal püramiidi tippu absoluutselt teraviku otsas ja tal ei ole enam edasi ja ka tagasi kuhugile minna, siis ma küsin, et huvitav, et mis on see põhjus, miks keegi sinna üles nii-öelda ronib. Aga see on see sama tunne, mis istub selle tõu lamba pealuuses. See, et ma pean kuskile kogu aeg karjääri redelit mööda üles ronima. Kui võtad ühe lihtsa inimese, kes elab metsas mere ääres, siis tal ei ole mingit ambitsiooni saada külavanemaks. Tal on tähtis see, et tal oleks lehmad terved annaks piima, et kanad muneks, et naine oleks õnnelik ja ise oleks ka tore, et lapsed oleks terved. See on kogu lugu. Aga nii kui tekib inimese pähe juba see mõte, et kurata äkki hakkaks külavanemaks, ma saaks võibolla kedagi kamandada. Ja siis juba äkki ma saaks juba kuridagi, ma koliks äkki üldse linna ära, läheks riigikokku, läheks europarlamenti. Ja siis ma tahaks juba sinna. Kuni lõpuks oledki seal, kus on see Putin, eks ju. No, seisad seal püramidi otsas, kõik näitavad näpuga, aga samal ajal jää sul muud üle, kui sa teed mingisuguse, teine teoori on see sama, see kuradi Wagneri teema. Et ta sa võtad lihtsalt, paned kokku mingisuguse pätikarja, ütled okei, aga sellel kõigel ei ole Venemaaga absoluutselt mitte mingit pistmist. Et noh, ühesõnaga meie ei võta vastutust, Vene valitsus ei võta vastutust, need on meie jaoks absoluutselt intriig. Ja need paned tähele, tulevad siin mingi kuu kahe jooksul raudselt kuskile Suvalkisse või kuhu iganes paugutama, selleks, et teha kas üks pauk, et tõmmata NATO lahingutesse. Ja siis on võimalik Putinile tulla pildile ilma selleta, et ta peaks selle väikse Ukraina vanamehega seal kuskil mingid rahu läbi rekkus olnud. Tal ei ole plaaniski Zelenskiga poolt sõnagi vahetada. Tema tahab olla G8 tippkohtumisel laua taga nagu rahuvürst kuuendiku planeedi omanik ja nõuda seal, et see ole absoluutse liidi taastamist ja enda positsiooni sellest. Hästi lihtne. Et see on nagu üks osa, see on see, mis on lihtsalt poliitiliselt manipuleeritud inimeste, kuidas ma ütlen, siis ambitsioon. Aga meie suguste inimeste puhul ma nimetan ennast täiesti tavaliseks. Ma olen tavaline mees, ma olen eestlane, ma olen patrioot. Ja minu jaoks on selles mõttes küsimus selles, et kui ma näen, mis toimub ja kui ma näen seda, millise õhinaga kogu see niisugune meie enda Eesti inimesedki, et millise õhinaga joostakse kaasa sellele, mis iba aetakse kuradi õukonna meedias, siis järelikult ongi selle Schwabil õigus öelda, et ai seppad, kule, ma ei viitsi kõigile mürki lasta, et süstige ise ja olge õnnelikud. Et need, kes on nõus, saavad oma laksu kätte ja nüüd ongi täna küsimus tegelikult selles, et kõik ootavad seda suurt resetti ja see mõte on selles, et kui öeldakse, et mingi 70% inimestest on vaktsineeritud ja 30% on vaktsineerimata, siis küsimus on selles, et me lõpuks sureme kõik ära. Nüüd on küsimus, kes sureb jala pealt ja kukub esimesena. Ja täna me näeme seda äksurmade tõttu, et ilmselt need vennad, kes oma õla alla panid, saavad selle laksu ennem kätte. Punkt. Siin tekebki küsimus, et mida oodatakse. Kõik ootavad just midagi. Ja vaatavad täpselt, nagu sa mainisidki põhimõtteliselt, nagu lambakari, eks ole, ja ootavad midagi. Umbes niimoodi, et millal tuleks mingi järgmine teema, eks ole, mida saaks kasutada ja kindlasti antakse see teema ette neile, eks ole. Siis me näeme juba tõstetakse jälle mingi teema üles, jälle mingi uus korona on tulemas, pandeemia on tulemas, pange valmis ennast, hakkake. Ja kõik, mis seda, see kõik, see käib nagu tähendab, see käib nagu mingi päevakava sul. Ärkad hommik üles ja jälle iga hommik on mingisugune uus teema, on jälle mingisugune massipsühhoos, kus sa peaksid kaasa nagu minema. Sa peaksid midagi tegema, sul on elu nagu ette planeeritud valmis, et täna teen seda, mis homme ülemus ütleb mulle ja ongi täpselt niimoodi ja sa kuuladki kogu aeg su ammuli ja ma kunagi mõtlesin, et see on tegelikult nõukude teema, et nõukude inimesed nagu vaatasid kogu suu ammuli, vaatasid ülemuse poole, et mis ta nüüd käseb, eks ole,
ja kas ta on ikka rahul, eks ole, kui ma teen ikka niimoodi ja kui ma teistmoodi ei tee ja kas ma ikka tegin hästi ja kõik nii edasi. Aga ei, meie ühiskond on täpselt samamoodi, praegu liigub täpselt samas suunas, siin ei ole mitte mingisugust vahet. Lambad on lambad, vaadatakse hea, kui inimene suudab, ütleme, tööandjana, ma tean, et on väga arvuldused inimesed või töötajad, kes suudavad üle ühe käsu meelde jätta, eks ole, vahest arvega kaks, kolm võib-olla. Aga jah, ütleme, jah, ma olen Annese filosoofia suuselt nõus ja ma ei tea, kuidagi ma nii ilusti just ka rääkida kui Annes, aga no, ma üritan kaasa kiita vähemalt, ka nii kui lammas. Ja, mida mina olen tähele pannud on see viimasel ajal, et aina rohkem on uudistes selline asja, et näidatakse sulle sinist värvi, aga öeldakse, et see on punane ja inimesed noogutavad kaasa, on jah punane. Et nad näevad, et see on absurd, võtame see transu asja. Transu asja, no kõik teavad, et meest ei saa kunagi naist. On ju nii. Ja seda, kui siin üleeile oli uudistes, kuidas Kanadas siis mees võitis siis need tõstmisvõistlused, naiste tõstmisvõistlused ja pani sinna siis 100 kilogrammi otsa nagu nalja, võitis selle ära. Ja kõik vaatavad pealt ja noogutavad, vaat kui tubli, on ju, et ta tuli kapist välja. Ja naistele see on ainult... Need transud ainult mõnitavad naisi. Kas naine on tõesti mingi karikatuur või? Kas naisel nagu muud ei ole, kui ainult huulepulgad ja siis kingad? Et naises on palju, palju rohkemat. Et see on täiesti mõnitamine, aga kõik vaatavad pealt, plaksutavad, lähevad paraadile. Et noh, kus see absurd lõpub? Mis see VEF-iga siis seotub? On see, et need kõik ideed tulid algselt VEF-ist. Ma siin kirjutsin kokku, missugused nende ideed on olnud. Ja ideed on olnud selle asemel, et omada peab inimene selle teenusena rentima. Ehk ta ei tohi oma kodu olla, ta ei tohi oma autot olla, vaid ta selle rendib. Seda on siis mesilane, kes käib siis tööl, ta ei oma midagi, kõik maksab ära, lõpuks on jälle nullis omadega ja niimoodi käibki, kuni tal siis tervis otsa saab. Et teine asi on see, et tava inimene jah, ei tohiks omada kodu ja autot, kontroll interneti sisu üle, rohepöördest me juba kõik teame, kui absurdi see läheb, et kui seal Sotimaal võeti siis 12 miljonit puud maha ja siis selle asemele siis pandi tuulikud, et noh, kus pidiselt siis nüüd see nüüd loodus võidab selle koha pealt. Või siis kui pandi seal nüüd Kreekas metsad põlema, meelega oli see põlema pantud, kui kõik oli ära põlend, siis pandi sinna ilusasti jälle tuulikud ülesse. Et mis siin veel on? Siis üks asi, mis on neil väga tähtis, on see, et nad tahavad kontrolli saada toidu üle. See on see, et tekiks nälg. See on otsene nälg, see on jällegi see, et saaks kuidagi rahvast vähemaks. Rahvast läheb oma vahel riidu, aga nad siis julge siis eliidi vastu minna. Jälle kontroll raha üle, ehk on digitaalne siis euro Eestis tulemas, ma just lugesin eile uudist, kus siis euros on nüüd, tsoonis tuleb, et 1000 eurot on see, mida sa võid sulas välja võtta. Kui sa rohkem hakkad midagi liigutama, siis pead sa vastavalt hakkama aru andma, miks sa seda tegid ja sul tekivad veel suuremad piirangud. Ja kui sa midagi valesti teed, siis vastavalt võidakse see raha ära võtta. Transupropaganda on puhtalt VEF-i poolt loodud ja siis viimane 15 minuti linnad. Miks ma nüüd 15 minuti linnast tahtsin rääkida on seda, et ma ei ole kindel, kas Eesti uudistes on räägitud sellest, mis juhtus Mauil. Mauis oli põleng. Kõik teavad, linn põles maha, aga inimesed ei tea, mis seal eelnev lugu oli. Need liinid seal, kui Ameerikas olete näinud või olete näinud filmides, postide peal jooksevad rasked kaablid. Samamoodi oli seal 40 aastat tagasi, olid need postid püsti pandud, kaablid olid siis sinna kõrgepinge kaablid olid veetud. 20 aastat pole keegi neid ooldanud, viimase 20 aastat puud kasvavad läbi kaablite. Seal ümber oli siis suur põllumajandus, mis 10 aastat tagasi siis ära keerati, et edendada liigirikkust. Ja noh, mis seal saand on see, et on puhmased ja kulu ainult. Ja samamoodi linnas, siis kesklinnas põhimõtteliselt jällegi rohepöördega, et ärge siis kastke ja muru niitke, et see on nii palju ilusaid putukaid ja muid asju seal. Aga kujutate ette, kui see on nüüd kuum kliima, augusti kuu, kõik kõrbeb, see on ainult säde. Siia juurde veel see, et 6 kuud tagasi investeerimisfond tahtis üles osta kogu siis selle sama linna, kesklinna ja teha selle 15 minuti linnaks. Et mõte oli, et nad ostavad kõik maad ära sealt,
sinna teevad kortermajad, see ajalooline kesklinn lõhutakse laiali ja tehakse siis ilus 15 minuti linn. Kohalikud organiseerusid, nemad tegi, olid sellele vastu, see investeerimisfond löödi sealt minema, löödi minema täpselt 3 kuud tagasi. Ja nüüd, mis siis juhtus, muidugi oli põleng. Põles kõik maha. Esimesena muidugi oli see, et kõik väljasidu teed olid kinni pantud. Põleng hakkas 6 hommikul. 8 kõik lapsed siis anti teada, et lapsed lähevad koju, et nad ei tohi koolis olla. Vesi keerati 8 kinni. Alarmsüsteemis on üle Maui, siis otsustati, et seda ei anta, et mitte inimestel paanikat tekitada. Väljasidu teed olid kinni pantud. Ja siis te näete, mis siin juhtus. Rannavalve ei ilmunud kohale, aitame inimesi. Kuna vett ei olnud, siis ainukesed, kellel veed olid, oli siis need, kes on miljardnärid seal. Ja kuidas see VEF-iga seotud on see, et need samad miljardnärid, siin on Zuckerberg, Jeff Bezos, Larry Ellison, kõik istuvad ilusasti seal VEF-is. Ja siit edasi, nüüd sõjavägi tuli sisse, pandi okastraat ümber linna. Kuid kas te olete ennem kuulnud, et kui on niimoodi linna ära põlend, et pannakse okastraat ümber ja pannakse sõjavägi sisse? Ei ole. Ja nüüd siis eile teatis siis Maui, siis kohalik omavalitsus, et ta ostab kõikide inimeste käest siis maad ära. Ja siis suure pressikonverentsil nad ütlesid idee, et sinna tuleb siis korrusmajad, 15 minuti linn, kõik täpselt nii, nagu siis oli ennem plaanitud. Nii et te näete ise siin, mis siin toimub, näiteks siin samas Kalifornias, siin samas nüüd Kanadas, on need põlengud, mis on selgelt on pantud põlema. Ja ka Vahemere ääres on see suured põlengud. Ja lõpuks on jälle tund välja, et kõik on keegi kuskil põlema pannud selle asja. Nii et kas see on vandenõuteooriaga, on lihtsalt aru saamatu, kuidas siis niimoodi tehakse inimestel 1-0 ära. Ja Hannes? Ja selles mõttes ma olen nõus ja loomulikult sa võid ise arvata, et kui sa esitad küsimuse, et sa ei tea, mida sellest Eesti jõukonna meedias räägitud on, siis ma ei oska isegi vastata, kas on või olest, ma nagu nii ei jälgi seda juba aastaid või väga pikalt, aga ilmselgelt, et sellest nendest asjadest ei räägita, et meil räägitakse lihtsalt sellest, et näidatakse võib-olla, nagu ma kujutan ette lihtsalt, et see on see, et ilmselt on mingi kaader mingist tulekahjust, öeldakse, et seal on tohutu kuumus praegu ja see ongi seotud ikkagi sellega, et on vaja rohepööret teha, sellest, et tohutu kuumus ja kliima soojenemine ja kõik see muu jutt. Aga see teine pool, mis ma veel see juurde tahtsin lisaks tuua, on selle sama, et kuidas neid asju on võimalik sellisel moel teha, nagu seal samas sel moel praegu juhtub, et kuidas on võimalik niisugusel moel viia asju läbi järjest rohkem ilma igasugust nii-öelda katteloori või kattevarju ette panemata, et ühesõnaga, et see jõhkrus, see küünilisus ja see niisugune absoluutne arrogants isegi kõik võimalike inimlike tunnete osas. See on juba tänasel päeval isegi me ei hakka mingitest nurkade lihvimisest rääkima. See sõna otses mõttes käibki poriste saabastega jalaga uks lahti tuppa ja otse voodis. Eks ju. Et see on nagu väga-väga jõhker. Ja küsimus on täna selles, et kui me nagu püüaksime aru saada sellest, et miks inimkond ei suuda läbi hammustada seda konksu, et koerale on ju ka ülimugav on see, kui tal on kaela rihm, et siis ta suudab ennast identifitseerida. Et ma olen nii-öelda selle karja valvur, see on minu jaoks nagu väga oluline koht, et ma suudan, ma ei ole mingi hulkuv koereks. Mul on peremees, mul on kaela rihm, mul on kuut, mul on kaus, mul on krõbinad ees, mul on pedigripäll ja kõik on väga chill olla, eks ole. Et sisuliselt on samamoodi ja inimene käitub tegelikult täna täpselt samamoodi ja kui ma vaatan seda, millise vaimustusega lehvitatakse vikerkaare lippe ja võetakse seda kõike vastu, siis võt kahjuks need samad inimesed ei saa ise täna ühest väikesest probleemist aru. Nad ei saa aru sellest, et kui selle sama, ütleme, mis iganes, ma ei hakka seda Schwabi kontoriks nimetama, aga ütleme nii, et see on selle sama VEF-i eliidi nii-öelda plaan, siis kui ma oleksin selles VEF-i eliidis jalgupidi või kättpidi sees, siis ilmselgelt ma teeks täpselt seda sama asja. Ma annaks absoluutselt kõikidele seksuaalsetele sättumustele ja igasugustele perversustele täieliku vabaduse teha, mida need inimesed ise iganes soovivad. Abiellumise võimaluse kuradi mööbliga, asutusega, firmaga, ükskõik mis nähtusega. Sa võid abielluda, mida täna hakkab sadama, kui ma lahutan vikerkarast ära, ma abiellun vihmaga. Ühesõnaga, et see keeratakse lõpuks nii lolliks, mis tähendab seda, et kui see lollus jõuab oma absoluutsesse kvintessentsi, siis tekitatakse see olukord, et need samad debiilikud ühel hetkel juhivadki väikeriike. Mõnes riigis on see juba juhtunud.
Ja see tähendab seda, et kui sa vaatad mingisugustes väiksemates või suuremates riikides, kus pannakse ilmselgelt mingi paranoiline, täiesti hull vend või õde, pannakse mingit asja tegema, siis selle vabaduste andmisega jõuame ühel hetkel täpselt sellesse kohta välja, kus igasugune täiesti loomulik kriitika, et palun vabandust, et kas rahandusminister või kas majandusminister või kaitseminister võib üldse niisugust iba suust välja ajada. Et see on absoluutselt nonsens, mida see inimene räägib. Aga kui sa ütled kas või pool sõna kriitikaks mingisugusegi valitsuse või mis iganes teema kohta, siis on üli lihtne öelda, aa, sulle lihtsalt ei meeldi homo, sa oled homofoob. Et kuna meie minister on nii-öelda LGBT liige, siis järelikult sa vihkad homosid, järelikult sa oled kuradi homofoob, järelikult sul ei ole küsimus mitte selles, et sulle ei meeldi valitsuse rahandus või maksupoliitika, vaid sa oled lihtsalt homofoob. Ja ongi kogu lugu. Ja enne seda, kui te mäletate, siis mingi 10-15 aastat tagasi upitati kõikides peaaegu Euroopa Liidu riikides naised peaministriteks. Mis oli selle taga? See, et sa saaksid ükskõik millise kriitika puhul öelda seda, sina toksiline macho siga ole vait, sellepärast, et sua küsimus ei ole selles, kas nais peaminister saab hakkama või ei saa, vaid probleem on selles, et sa oled lihtsalt kuradi macho siga ja sulle lihtsalt ei meeldi naised võimul ja see ongi sinu probleem, tule maa peal. Kogu lugu, hästi lihtne on kriitikute suu kinni panna, öelda sellega, et sa oled homofoob või sa oled macho siga, sulle ei meeldi naised. Punkt, hästi lihtne. Ja nüüd me jõuame sinna maale, kus ei ole üldsegi mitte üle pakutud ja nii-öelda nagu üle pingutatud, kui ma ütlen seda, et me jõuame tagasi sinna maale, kus me teeme ajaloost, kui valitseja keiser Kaligula määras oma asevalitsejaks mingisugusesse asumaale kuradi hobuse, eks ju. Ta ütles, et minu valge hobune on nüüd, sest alates võt selles riigis minu esindaja. Ja ongi kogu lugu. Ja kõik ütles, et okei, kui hobune, siis hobune, mis seal ikka. Ja keegi julgem öelda, et mulle ei meeldi hobune. Hästi lihtne. Ja praegu me elamegi täpselt samas kohas. Mine kritiseeri praegu ükskõik millist mingit naisministrit või mõnda muud ministrit. Kui sa ei tea, et kas ta on kapist välja tulnud või ei ole kapist välja tulnud, nii kui sa nokka lahti teed ja midagi ütled, et kohe saab, sest et sa oled homofoob või sa oled naiste vihkaja. Hästi lihtne. Ja anname sõna ka Andresele. Ja vabandust. Ja ma tahtsin seda öelda, et te mainisite, et need tulekahjud on tekitatud võimalikult, et plats puhtaks teha selle suure lähtsamise läbi viimisele, aga Ukrainas näiteks see sõda on see sõja puhkemine ja see on ka, et teha plats puhtaks minu arust, et need suured arendusfirmad ja need, kes tulevad sinna üles ehitama uue riigi, see riik, mis seal järgi jääb ühesõnaga. Aga Eestist rääkides ma tahtsin öelda, et suure lähtestamise läbi viimine Eestis on leidnud nii mitmed vorme ja ma olen märganud, kuna ma ise elan välismaal, aga käin Eestis üldiselt kord aastas. On huvitav märgata, et järgult Eesti läheb aina rohkem kaasa selle uue maailma korra nähtustega. Varemgi on mainitud, et Eesti on saanud NATO puhvertsooniks. Minu arust Hannes on seda maininud teises saates, kus ei hoolita kohalikus keeles, kultuurist ja rahvuslikust omapärast. Praegu toimibki suur ülemine globaalse homo tekkimisele. Noored inimesed on selles osas kõige haavatumad. Mis see termin globaalne homo siis iseenesest tähendab, ehk mida see endast ette kujutab, on uue aja inimese, kellel puudub identiteet, usk ja selge siht. Ja mis pärast on nii palju rõhutatud popkultuuris tänapäeval multikultuursus, homopropaganda, feminism, vaksiinid, rohepööre ja nii edasi, sest otsitakse ühiskonnas neid murdekohti, kus oleks võimalik inimesi oma vahel võitlema panna. Ja kui tekib võimalikult suur kaos, siis valitsused võivad tulla oma suure käega meid päästma. Aga point on selles, et ennem kui vaja tekitada neid konflikt kunstlikult, ehk seda dialektikat, mis Marx ja Lenin oma ajal nii osavalt püüdsid ära kasutada ühiskonna pahupidi keeramise. Nii ma tahtsin mainida, et märtsis 2021 võttis Riigikogu vastu nõnda nimelt idu ettevõtetade seadus, ehk Startup and Scale Up Visa režiim, mis lubab välismaalastel väljaspool Euroopa Liidust tulla Eestisse elama, kui neil on hea äriplaan tehtud, vaid selle alusel, et nad toetavad innovatiivsust.
aga kui servida seda saiti, kus mingi tuhatkond erinevat idofirmaat on nimekirjas, siis vaevalt, et esimesed 100 tükki tunduvad legitiimsed olevat. Ja kui ma õieti aru sain, siis need samad nii-öelda iduettevõtete tegelased saavad elamisloa alusel ka tuua oma lähikondasi Eestisse elama. Ja siis veel üks viis, kuidas seda läbi viiakse Eestis on see kliimaneutraalse saavutamine 2035. aastas seda rohepööre kasutatakse Eesti inimeste vastu ettekäändena, et olla nii-öelda säästlikum, eelkõige, et õigustada hindade tõusu ja maksude tõsmist. Ja mul jääb kripetama see, et ma vaatasin Eesti uudistest, kuidas vaieldi selle uue automaksu üle, et kui suur see üldse tuleb, et miks mitte, et kuidas saab seda aksepteerida, et minu arust tuleb konkreetselt ei öelda sellele, et ei ole mingit uut maksu vaja. Et jah, et Eesti koha pealt on imelik, et inimesed alati arvavad, et keegi teine peab nende eest kas seisma või midagi nende eest tegema. Et mulle inimesed ütlevad, et kuulete, et et ära jäta järgi, et tee, et meil on vaja kedagi sinna Eestis. Aga miks te ise midagi ei tee? Ei taha, et on töökoht või keegi või et ära minu nime kuskile pane. Et nagu kodaniku julgus on täiesti ära kadunud, et kui mäletame, kui Eesti sai vabaks, kuidas inimesed tagused rinnale, et nad võisid teha ja ütelda, mida tahavad, siis kui nüüd käid Eestis, siis otsitakse sõnu ja proovitakse niimoodi, et lähme sinna, aga ärme koos pilti tee, et sa oled liiga radikaalne mees, et mul on hea meel selle üle, aga lihtsalt see, et lastakse lihtsalt kogu aeg makse üles. Eestis on üks suurimaid tööhõive osakaale ametnikel, et pea 40% Eesti rahvastikust saab palka, saab riigi käest. Ameeriks on sama näite umbes 3%. Nii et mis moodi seda riiki nüüd üle laetakse, vaadatakse jälle vist Exceli tabelit, et raha on puudu, lükkame neile orjadele veel maksu otsa ja inimene ütleb, eks ma siis võtan kolmanda töökoha, lähen ööse ka veel tööle. Et, aga see, et ajaks selja sirgu, et teeks midagi, ajaks kas või korralikult siis näiteks blokeerida liiklus nii nagu tehti seal Islandil või mingid muud, et ei ole mõtetele kokku tulla, teha 10 kõnet ja siis laulda lõpuks kokku midagi ja minna laiali, et see jääkeldri fenomen ei toimi enam. Johannes? Eks seal on võibolla üks niisugune moment, mille juures tuleb sellele nii-öelda valgusvihk peale näidata ja see on see sama asi, et me oleme kuulnud viimased aastad väga palju ametkondade suu läbi ja eriti nii-öelda siis riigi juhtkonna suu läbi seda, kui hästi on Eesti nii majanduslikult kui ka sõjaliselt praegu kaitstud. Ehk nii hästi kui praegu ei ole küll mitte kunagi olnud, et meil on ikka NATO vihmavari on väga peakohal ja kõik on väga super, et Euroopa Liidu majandussüsteem on see, mis meid hoiab vee peale kõik see muu. Ja mis seal salata, see on nii osava liigutusega, nagu inimestele see müts on nii sügavale pähe tõmmatud. Et tegelikult on see, et sa võid öelda, et tõepoolest see protsent, kes oli selle Euroopa Liidu või NATO suhtes nagu marginaalselt skeptiline, see oli nii väike, nii tühin osa, sellepärast, et kõigile tundus, et tõepoolest, et see, mis oli see nõuka värk ja kogu see Vene ja Moskva kuradi teema, et see oli nii piinlik, nii halb ja nii kohutav Eestile, nii kahjulik, et me peame seda olukorda igal juhul muutma. Nüüd jumal tänatud saame sinna, kus on nagu hoopis teine, kus on kõik hoopis parem ja kus on kõik usaldusväärsem, turvalisem ja kõik see muu. Eks ole. Tegelikult sõbrad on ju vist ikkagi nii, et süsteem on süsteem ja bürokraatia on bürokraatia ja kõik need muud asjad tähendavad seda, et selle asjal on alati mingid oma ülal pidamise kulud. Nii nagu riigil on eksisteerimiseks üleval pidamise kulud, nii on ka nendel samadel organisatsioonidel ja muudel, eks ole. Ja täna tähendab see sisuliselt seda, et kõike seda asja peaks vaatama ajaloolises faasis nagu palju pikemal distantsil. Ja tegelikult on see selle taga üks hästi, väga lihtne ja inimlik nüants. Ja see on see, et lihtsalt asjad käivati nii nagu selles kuulsas Eesti mingisuguses kirjandusklassikas Piibeleht all Vestman peal, Vestman all Piibeleht peal, et see on selles mõttes täiesti tavaline asi, kui me mõtleme, me oleme siin sama alab, ma olen üle 50 aastan mees, ma olen näinud 25 aastat seda eelmist Eesti ka või nüüd, mis siis toimus, eks ju. Ja siis ma räägin täna sellest, et kui ma võrdlen neid kahte ühiskonda, siis oli nagu
kui te mäletate, siis oli sellel ajal nii, et homod pisteti trellide taha, need, kes midagi kobisesid punase režiimi kohta, need tambiti maa tasa, tehti lollimajas, hullumajas vägisi debiilikuteks, süstiti või raviti nii-öelda invaliidideks. Ja teised tegelased siis tegid rahumeeli tööd, käisid paraadi, lõhupallide lipud käes ja kõik oli väga chill, sest kõigile tundus, et see asi on nii kaua, kuni ma saan midagigi varastada, rahulikult omale taskusse sokutada, nii kaua lasse kuradi süsteem olla. No külme pulma või süldi või mingis muus laua taga ikka saame seda kiruda, lasta tühi olla. Ja no praegu on tegelikult sisuliselt sama asi, ainult et muutunud on see, et kui 25 aastat tagasi pededele ja lasteta meestele kehtestati lastetusmaks, siis praegu keeratakse see nii-öelda automaksu ja kõikide muude maksudena nende inimeste kraesse, kes kasvatavad tulevasi maksumakseid, kellel on perekonnad traditsioonilises vormis, kellel on lapsed ja nii edasi ja nii edasi. Ehk et täna on see, et see nii-öelda täiesti uus suhtumine maailma ja milles iganes on keeranud kilpkonna selili ja ütleb, et nii ja nüüd maksate teie. Ongi kogu lugu. Ehk et täna on see, kus ma ütlen, need on traditsioonilise perekonna vormi austajad, need, kes kasvatavad lapsi, kes kasvatavad tulevase maailma jaoks. Need on täna need tüübid, kes peavad üleval pidama siis nii-öelda seda aparaati, mida juhitakse sealt mis iganes fondidest või kust mujalt ja kus lehvivad siis enam mitte rahvuslipud, vaid kõik on need seitsmevärvilised triibulised. Hästi lihtne. Tegelikult ei ole mitte midagi muutunud ja minu mõelest on selle asja juures eriti julm, mitte see, et see asi niimoodi käib, et me kõik seda näeme oma silmaga iga päev. Vaid eriti julm on selle asja juures see, millise püüdlikusega ja kui suur on see mass, kes jookseb ühe puu alt teise alla ja elab seda kõike täpselt sellisel moel kaasa, mida tal on kasulik teha. Ma näen täna neid inimesi, kes väidavad avalikult iga puhul, ma ei ole gei, ma ei ole see ega teine, aga ma käin hea meelega seal paraadidel, sest ma tahan neile ka näidata, et mulle meeldib, et see on armastuse võit ja see on vabadus ja see on see ja see ja see. Sorry, ole aus. Ole aus, kui sa oled mis iganes kirjanik, näitleja, laulja, tantsija, kes sa iganes oled, sa tahad kurat elada. Sa tahad pappi teenida ja kogu lugu. Ja ainukene võimalus täna seda teha on olla pildis õigel kuradi kaadril, õiges kohas ja õigete inimestega koos. Et sul oleks võimalus saada riiklikutest fondidest igasugust stippi ja pappi, elada, kirjutada, maalida, joonistada, teha seda, mida sa vähegi saad, ehk et sulle lihtsalt sellest makstakse. Järelikult pead sa olema kuulekas. Ma näen seda oma lähemast sõpruskonnast, kellega ma juba aastaid pole saanud suhelda sellel samal põhjusel. Et ma näen, et need inimesed on ära kukkunud teisele poole nii-öelda rinde joont. Mul ei ole mingit rinde, mul ei ole vaja kellegi sõdida. Ärge tulge mulle ütlema, et ma kardan kedagi. Mul ei ole mingisugust foobiat, ei ühegi homo ega kellegi teise suhtes. Miks ma peaksin neid kartma, kui nad tahavad ju veel peale kogu head, nagu nad deklareerivad, eks? Küsimus ongi lihtsalt selles, et minu mõelest kõige jõhkram on mitte see kamp, kes seda asja kuskil püramiidi tipust juhib, vaid see vaheastme, see paks, tasapaks, see, kes lihtsalt nii-öelda rannib täpselt seda, mis talle parasegu kuskil kasulik on. Ja võt, see on see Eesti kommunist, kes täna on kuradi Toompeal ja see, kes 2 aastat või 20 aastat tagasi oli täpselt seal samas. Ta karjub kõva häälega sellest, et kuradi Putin on olnud üle 20 aasta Kremlis ja ise ta on istunud 25 aastat Toompeal. Ma ei hakka nimesid nimetama Riigikogu, võtke liste ette, te näete täpselt, kes seal istuvad. Et ära sõima Putinit ja Kremlit ja ära ütle seda, et see vend on sinna betoneeritud sinna Moskvasse, eks ju, vaid ise Eesti Toompeal täpselt samamoodi. Ma ei tea, mis Eestines või ülem nagu kajast saadik. Et jah, no inimestel on põhine, see on see kodaniku julgus, et minu käest on mitu korda küsitud, miks ma seda asja teen, et noh, mul ei ole ju mingi kasu sellest, see on rohkem nagu kulu on ju. Et miks ma teen seda endale ja teistele, et miks ma siin. Aga jällegi paar aastat tagasi ma olin väga haige minemas ja ma lubasin endale, et noh, kui ma terveks saan, siis ma ei koguta mitte kellegi ees. Ja täpselt niimoodi ma olen teinud, et see on parem maailm lastele. Mina me ei tea, kui kaua meil aega siin on, siin maakera peal. Aga ma tahan niimoodi, et lapsed vaat tagasi, et vaat, tema tegi õieti ja tänu sellele, kas ma pääsin kedagi, või sain maailma natuke paremaks, sest tänapäevased radikaalsed ideed on need, mis on olnud mitu tuhat aastat Eestis. Perekond, lapsed, kodukaitsmine. Ja kui sa sellest räägid, siis vaatakse sulle suu lahti, et kuidas, miks sa niimoodi räägid, et aga peded. Ma ei ole pedede vastu, mul on mitmeid tuttavaid, aga see on nende enda valik. Nii kaua, kui nad ei tule minu lastele mingisugused jutustusi rääkima, minule peale suruma, mul on täiesti ükstas kõik. Et jah, ma korra annan, ma segan vahele.
täiesti ausalt julgen ja nad ei tulegi. Nad ei tulegi, sest et need inimesed, kes on öelnud, et nad on nii-öelda siis, kes on öelnud ja kes väljendavad oma sättumust või oma kuuluvust homoseksuaalide hulka, siis keegi ei ründa, keegi polegi neile mitte midagi halb. Et igat lauset, mis puudutab seda teemat, ei pea alustama sellega, et jaa, mul on ka nende inimeste hulgas sõpru või ma tean väga mitmeid. Ei, tegelikult on ikka nii. Seda ei ole ju vaja öelda, see on lõpuks, et on nagu on, et küsimus ja. Ongi täpselt selles, et see ei ole üldse mitte kellegi asi, mida keegi magamistoas teeb. Aga kui 50-aastane mees paneb endale selga kuradi roosa paletti kleidi ja kontsakingad ja möglab oma näo kokku nagu minimissi võistlustel, sorry, see mees ei saa mulle rääkida aru saadavad juttu armastustest. Vabandust. No, natuke samamoodi, eks ole, vaata venelast on ütlus, eks ole, kui vene punt võtab mingisugune köögilaua taga tema nina täis, eks ole, siis on esimene küsimus on, et kas sa jausta mind või jaustus mind, kumma mitte see käib, eks ole. Ja no, ega siis omadil on täpselt samamoodi, ega siis tahetakse seda austust saada ja seda noolitakse iga kanali kaudu, kus nad vähegi pääsevad ja nad pääsevad absoluutselt igale poole. Aga ma tahtsin tulla tagasi, eks ole, mida Andres siin rääkis ja noh, ütleme ja... Otsaga natuke Annese jutule ka, et eks me vaatasime põhimõtteliselt Nõukogude aega, kes mäletab Nõukogude aega siin Eestis, eriti Põhja-Tallinna või Põhja-Eestis tähendab, siis me nägime Soome televisiooni, eks ole, ja nägime neid mingid Soome kaubariiuleid, eks ole, kus oli ilus vorst, oli ilusam kui meil ja kõik need asjad olid kuidagi ilusamad ja kindlasti inimesed tahtsidki nii kui see esmane reaktsioon oligi, et saada nii kui samasugusteks, et me kaubad oleks täis ja aga lõpuks, noh, ütleme, tekkis ikkagi see millest mina aru ei saa näiteks, et kas tõesti siis Eestis on ja ütleme, on see allasurumine või allasurutus on niivõrd, see alandlik olek on niivõrd inges või kuidagi emapiimaga kaasas, et me vaatame isegi lätlasi siin kõrval, siis nad tulevad ka enne tänavale kui eestlane ja noh, me ei hakka prantsastest rääkimagi, eks ole, et noh, need tulevad iga tühi asja peale põhimõtteliselt juba tänavale, aga eestlase ei saa mitte midagi, noh, Ja kui ma võtan nüüd munitsipaaltasandil näiteks Tallinnat, siis miks seda autod ammu juba streikima, sellepärast, et siin tehakse mingit täiesti uskumatut idiootiku rohepööret, millel ei ole mitte mingisugust loogikat. Luuakse mingit infrastruktuuri eraettevõttele, eelistatakse mingisuguseid tõukse, mis on no, täiesti arusaamatu. Ja noh, idiootsuste tipp on muidugi kõik see, ütleme see suhteliselt kallis see, töö, mis tehakse ära ja ma tegin näiteks ühe eelnõu, tegin, et sulle, et korrastada see tõukside parkimistki, et linn hakkaks üürima neid tõukside kohtadele põhimõtteliselt mingid laadimisaasid välja, et normaalse hinnaga või kalli hinnaga, mis iganes. Ja Tallinn keeras selle muidugi niimoodi, et ma nägin näiteks Vismari tänaval on võetud siis üks keskühte sõidurada on tehtud, siis joonistavad maha tõuksi parkla, nii et üks sõidurada võeti ära. Siis on pandud plasmas poisid ka sinna veel ümber ja noh, muidugi Tallinn on teatavasti Euroopa rohepealinn 2023. 2018. aastast aeti seda teemat kogu aeg taga käidi, räägiti muinasjutte, näidati multivilme igal pool välismaal ja kõik edasi raha on kulunud, maksumakse raha on kulunud, cirka 50 miljonit. Ja nüüd on siis aeg käes, kus siis kõik Euroopa rohenäpud ja kliimaaktivistid ja kõik tormavad siis Tallinna poole, et vaatata siis Euroopa rohelist pealinna ja mis nad näevad, siis Tallinn on üles kaevatud. Ja noh, tolm ja autode toss ja kõik nii edasi, et põhimõtteliselt on absoluutselt kõik vastupidi ja muru on lõikamata ja nii kui keegi siin enne mõõst mailis, et kui natuke kuuma tuleb ja siis on see kulu tuli ja kõik nii edasi, et ja praegu juba on puuke täis nad kõik ja isegi mingit omaette tsivilisatsioon on siin tekkinud, et selline on jah, Tallinna elu, et siin rohepööre käib täielikult ja inimesed ongi alandlikud, nii kui autojuhtest ma rääksin, eks ole, autoid peaksid seisma, protesteerima, juba ammu. Aga ei, siin tule midagi. Ei tea. Jah, Hannes. Just on üks asi veel, et me võib olla sageli jätame endale välja mõttest ühe sellise võimaluse, et aga mis? Ehk ma tahan siin tuua ühe näite selle kohta, et aga mis näite? Ja see näide on sellest, et kõik mäletavad väga hästi, kuidas praktiliselt pool maailma. Ma nägin seda Eesti sootsiaalmeedias väga suurte lainetena. Kui toimus Kanada rekkameestes see mingisugune mars ja see sõit ja see mingi meeletu mäss, eks ju, siis kogu Facebook praktiliselt kees nagu põrgu katel, kõik röökisid, vaimustasid, jess,
nüüd on, nüüd läks lahti. Kanadas algaski maailma vabastamine, nüüd on see kõik väga timm. Ja nüüd on see, nii nagu Savisaar ütles, pss, lihtsalt susinaga lõpeb kõik ära. Ja nüüd on mu küsimus selles, aga mis, ja see aga mis küsimus tähendab seda, et aga mis, kui see sama Schwabi sülekoer, see Trudeau, kui see vend lihtsalt lepibki kokku, et kuulge ta vai, et mul oleks tarvis mingisugune 4-5-6 tuhat või 10 tuhat rekkat. Ja võt ma tahaks võt need tänavad, ma tahaks need rekkad nagu sõidaksid, teeksid mingit värki, et me tekitame sellise mürgli, et inimestes tekiks tunne, et võt nii, et vist on võimalik midagi teha minu vastu ja mida iganes. Siis sa võtad, okei, okay, et ma päris kodusõda ei taha, aga ma teen selle trikki, et ma keeran lihtsalt kraanid kinni. Nii nagu nendele Kanada rekkameeste löödi, kui te kohe oma pulli ära ei lõpeta, keeratakse pangakontot kinni, võetakse teed papp ära ja punkt ja nägemist. Sellega oli kogu maailma nii-öelda töölisliikumisel ja rahvuslikul ülestõusul suu teibitud. Punkt. Ehk et igal orjal, kellel on natukene kuskilt mõisniku tagant saia ja tangu varastatud, hakkas kartma. Ja oligi kogu lugu, rohkem polegi vaja. Üks Kanada mingi noor pioneer, eks ole, tõimselt nagu noor Schwab jugend, eks ole. See on peal peaminister, tuima näoga rahulikult sõidab ära lennukiga kuhugi kohale, saab käsu. Ja papi selleks, et ta saaks panna mingisugune paar tuhat rekkat mingis suunas sõitma, lollitada ära kogu maailm sellega, et kulge sõbrad, vaadake, elage kaasa, Kanadas on rahvuslik ülestõus. Rekkamehed teevad asja. Huvitav, miks nagu rekkameestega seal Kanadas keegi rohkem ei liitunud? Okei, okay, inimesed olid tee ääres ja lehvitasid ja kõik oli jõle chill, aga tegelikult oli see nagu mingi Ameerika autode paraad kuskil Eestis, mida siin suvit ikka tehakse. Et sisuliselt oli see sama moodi. Vend on lihtsalt üli hea üritusturundaja. Ta korraldas mingisuguse massiivse kuradi ülestõusu, ajas sinna kokku terved pasarrekkasid, need sõitsid 2 nädalat edasi tagasi, lehvitasid lippe, kõik orjad arvasid, et nüüd on ülestõus alanud. Spartakus võttis rinna paljaks, nüüd läheb asjaks. Aga tegelikult öeldi sõbrad, aga nüüd me näitame teile. Me paneme teie pangakontot kinni. Pss, ja oligi kõik. See oli nagu õpiku näide, no millest me räägime? No see ei olnud midagi uut, sellest on isegi mingi vana film olnud, minu mõelest, kas Reinolds mängis sellest või Bart Reinolds või kes see mängis seal, vaata rekkad tulid politsei jaoskonda vallutama ja ma ei tea, see oli vastikute politseinikute vastu, et iseenest on no, kõik korda. Just, jah, et see need senaariumid on ju kõik see sama eliit nii-öelda läbi käinud ja sellele samale orjade massile pileti raha eest ja popkorni söömise kõrvale nagu eks suurtel ekraanidel ära näidanud. Kõik see pagana korona jura oli tegelikult juba 2010. aastal juba kümneteks filmiteks vormistatud, eks ju. Kõik need viirused ja muud asjad. Sest noh, orjadele näidatakse, vaadake, minge kinno vaadake, see on fantaasiafilm. Ja siis 5 aasta pärast hakkavad nad laksud käima. Matrix on ju tegelikult oli multi, täiesti multi-kulti mingisugune absurd, eks ole. Aga nüüd sa hakkad vaatma, kui see Matrix on nagu otototototot. On ju. Ja, annan sõnaga Andresele. Jah, no minu arust on see asi, et ma mäletan oma eluaja jooksul, et 90-tatel, kui ma olin veel noor, siis oli see nagu poliitiline korrektsus nagu teemaks. Ja no tol ajal ma ei osanud nagu selle peale õieti mõelda, aga kui vaatan selle peale tagasi, siis ma võin, no on selgelt näha, et see on selle kultuurilise marksismiga seotud, et põhimõtteliselt suu kinni ja oled nagu halvatud, ei tohi mitte midagi öelda, noh, mitte millegi kohta. Ja niimoodi ongi hea inimesi kontrollida ja kahjuks inimesed ei julgegi enam midagi öelda, midagi mõelda. Ja see kestab siia maani ja seepärast inimesed jooksevadki kõik nende asjadega kaasa, sest nad kardavad vastu öelda oma nagu arvamust ja no, olla oma vabaduse eest väljas. Ja, et meil on veel viimased 5 minutit, et anname igale ühel veel sõna ja siis tõmbame otsad kokku, et alustame Mardist. Ja, mis, noh, ütleme, eks kontrollid on siin, ma arvan, et mitte antse veeb, eks ole, ma ei tea, kas WHO, eks siis rahvusvaheline see tervishoiu, kuidas ta on, mitte instituut, aga amet, oma organisatsioon. Et ega see kontrollib täpselt samamoodi, eks ole. Ma ei tea, eks nad ole kindlasti käsi käes, seal käib see asi ja kõik, et me näeme siin isegi, noh, tuleb meelda siin kõige samast on koomiline ja kui tuli mingisugune kuskil Afrikas, kuskil külas nakatused inimesed Afrirõuetesse, siis kui oli 16 000 nakatunud üle maakera,
WHO kuulutas ju selle ülemaailmseks pandeemiaks ja Eesti tõttas kohe ostma vaktsiine. 1400 doosi osteti kohe ära. Kohe jõuab meile. Afrika külas on ju, et mis mõttes meile ei tule. Ja see paanika külmumine, see paanika ongi, paanika külmumine tekitabki võimest inimeste sirmu ja no, nii kui Anne sõjeti siin ka mainis, et siis ongi. Või mõtlema põhimõtteliselt kogu aeg mingisuguse uue teema jälle välja, et oleks... Jah, et hirmuga on inimest lihtne nüüd hoida lõa otsas, et tulebki nagu selle peale välja minna, et lihtsalt vaatad neid uudised ja naerad, et või vaata üldse uudiseid, elad oma elu ja... Üksi naerad, eks ole, siis jah, kui sa näed, et teised inimesed jooksevad siin ikka siiamaani veel mask näos ringi, eks ole, ilusa suvepäeval, siis noh, siin ei olegi midagi. Ma taasin enda... Täiesti uskumatu, ma ei tea, kus see pärit on. Maksimaaltame laua peale, et mul on mingi mälupulk, mina seda toond ei ole ja vaatan, et siia näed on peal. Ma julgeks teha ühe niisuguse ennustuse või sellise väikse prognoosi seal lõppu. Ehk, et kui me mõtleme seda, mis oli üks niisugustest sotsiaalsetest ja väga laialt levinud teemadest umbes 2-3 ja rohkem aastat tagasi, siis me kõik mäletame, et see oli nagu käokell, mis käis iga poole tunni tagant sellest karbist välja, ütles kukku, oli probleem nimega arstide ja meditsiinitöötajate alarahastatus ja arstide madalad palgad ja selle tõttu ja sellest tulenev põhjus minna Soome ja välismaale tööle. Nüüd, pärast 2 aastast seda korona sousti, mis siin toimunud on, on sellised kliinikud, sellised meditsiinikeskused, arstidel on sellised, ma ei ole kuulnud ühtegi piiksatust, et mõnel arstil oleks veel probleeme. Ma näen, milline on juba tänase peal, kas on ta tutvusringkonnas, arstide autopark on juba täiesti muutunud, täiesti hoopis teissuguseks. Ehk et see tähendab seda, et nagu see teema on olnud seesugune, millega on aidatud ühes nii-öelda sotsiaalses teemas ilmselt nagu mured ära lahendada. Me ei kuule enam arstide virinat ja me näeme, nad elavad üsna hästi. Minu ennustus on see, et järgmisena me näeme, et maakoolide õpetajad hakkavad sõitma pentlite ja kuradi suurte kallite autodega ja põhjus väga lihtne, sest ajupesumasina loputussüsteem ehk haridussüsteem vajab täpselt samasugust resetti nagu meditsiinisüsteem. Saate näha, mu sõbrad, kohe-kohe hakkate kuulma lugusid sellest, kuidas oodatud, meil on vaja koolidesse tagasi meesõpetajad. Meesõpetajad peavad saama rohkem palka, bla bla bla. Mis tähendab seda, et selleks oli vaja see LGBT agenda tõsta nii kõrgele, et me saame sotsiaalsüsteemi rahadest toetada haridussüsteemi, ehk et haridus ja sotsiaalsüsteem omavahel kokku põimida selliselt, et me saame põhimõtteliselt koolist teha sellise orjadele mõeldud ajupesumasina ja seal saavad olema hästi, väga hästi makstud nii-öelda noorkööbellased, ehk et siis need, kes viivad ellu seda sama uue maailma ja selle suure resetti nii-öelda siis ajupesu õpetust lastele, mis tähendab seda, et nii nagu arstid pääsesid oma nahaga ja said väga heale järjele paari aastaga tänu koronale, siis nüüd pange tähele tuleb see LGBT propaganda ja see on selleks ellu viidud, et viia läbi süsteem, millega saab tõsta maksumaks ja raha sellesse süsteemi, et teha tatikatele ajupesu koolides ja lastaedades. Ja te näete varsti, et enam keegi räägi sellest, et kuidas me saame maakooli õpetajad ja miks need maakooli kinni pannakse. See kõik on ettevalmistus selleks, et maakoolid, me teeme uuesti maakoolid lahti, me läheme mehed lähevad maakoolidesse õpetajateks, tõstame õpetajate palkasid. Aga sellel on kõigel taga üks konkreetne joon. See on selleks, et koolimaja ukse kõrval 1. septembril lipub. Teadagi, mis lippeks ole ja direktor on kleidis, kuigi tal on abe ka ja kõik see muu jutteks ole. Et sellest tehakse uus normaalsus ja selle jaoks on meil pappivad niimoodi, sest meil on automaks, meil on aktsiis, meil on see. Ehk et noh, ise tahtsite, makske kinni, teeme ära. Aitäh. Ja kus juures Anne, see jutt ei ole üldse niisugune vandenõuteooria, see täpselt siin samas toimibki, et kui ma käisin siin lapsele vaatamas lasteaeda, kohalik kirik, väga korralik lasteaed, nüüd 2-aastaste mängutoas oli suur plakat, muidugi LGBT, küsin miks, sellepärast, et valda annab raha selle jaoks ja samamoodi on ka koolis on need suured lipud, mille jaoks on, küsim, noh, me tahtsime staadioni jaoks nagu remondi raha saada, aga siis anti vastavalt sellest ja siis me tegime leppe. Ja niimoodi see ajupesu siin täpselt käibki ja niimoodi see Eestisse jõuab see kõik asi suurte sammudena, sest et märtsis oli ju tegelikult riigipööre, kes võibolla Eestis mõni inimene veel ei taha seda tunnistada, aga oli otsene riigipööre, kes võimule said, olidki need samad need marksistid. Ja iga päevaga, kui vaatad neid, mis Eestis toimub, see on nagu 1. aprilli nali, aga see on ka päriselt ja päris inimesed elavad Eestis, kes kannatavad selle kõige jamal.
Et annan veel Andresele. Jah, ma olen täiesti nõus nii sinu ja Hannesega, et no, põhimõtteliselt et partei neid tegelasi, neid koheldatakse hästi ja no, kõrgete palkadega ja kõik see on nagu sentraalselt juhitud. Ja ühesõnaga, et seepärast ongi, olemegi nagu hukka läinud omadega, sest no see nii-öelda vaba turg ja see kõik, mis tundus, et oli nagu algamas Eestis peale taas iseseisvumist, nüüd on jälle ära kadumas ja jälle põhimõtteliselt need riigi ametikohad kasvavad ja vabaturu majandus ühesõnaga see langeb selle arvelt, aga ma tahan lõpetada sellega, et see suur lähtestamine ongi üks suur petlik mäng, et võimul olevad jõud tahavad, et me usume kõik, mida meile räägitakse, et ainult kui tavaline kodanik läheb kõigega kaasa, saame päästa maailma kindla hukkamise eest. See peavoolu media päevast päeva ainult pasandab üht ja sama narratiivi ja kui me just ei marsi nendega kaasa, oled sina kui see rahva vaenlane või debiilik, keda peab maha kandma kergel juhul. Aga kui asi lubatud juba nii kaugele minna, siis karistatakse vastavalt türeania tasemele. Nii aitäh. Et ja no, viimasteks sõnadeks ütlen seda, et ma ei saa aru, miks Eestis keegi nagu Twitterit eriti ei kasuta. Et inimesed istuvad Facebookis, neile laotakse kogu aega ainult trahve peale, aga ära ka ei lähe. Et nagu Twitteris, minul ei ole veel olnud nüüd viimase aasta jooksul mitte ühtegi trahvi. Seal on väga häid uudiseid, saab näha, mis tegelikult maailmas toimub. Et no, tuleks hakata mõtlema kuskil nagu ära mineku peale Facebookist. Ja veel teine asi, mis tahtsin rääkida, on selles, et Mart Kallase ja siis Jaak Valgega me tegime MTÜ Konservatiivne Eesti. Meie eesmärgiks on hakata käima kohtus riigiga või aitame inimesi, kes käivad siis kohtus ja kes käivad riigi vastu kohtus. Et see on see, millega me tegeleme ja me varsti anname rohkem teada, kuidas meil siin kõik läheb ja võib-olla ka tulevikus teeme aitame meile Eestil konservatiivsel meedial jalule seada. Et selleks korraks siis kõik, et näeme jälle järgmine kord. Nägemist!